week, we did verse number 241. What was the verse? Would somebody like to recite the verse? Uh-huh. Yes, देख सकते व्यवसायत्मिका बुद्धिः एके कुरु नन्दनः बहुशाखा हि अनन्तश्च बुद्धयो अव्यवसायिनः. And what was the translation? Somebody like to read the translation? Stand by, Mataji. Can we just give the newcomers a chance? Would you like to read the translation? Those who are on this path are resolute in purpose and their aim is one. O beloved child of the chorus, the intelligence of those who are irresolute in many branches. So what we are discussing here is, oh, the child of Kurus. And just for the newcomers in case. So, oh, child of the Kurus means we are addressing this to Arjun. Krishna is saying these words to Arjun. Arjun is from Kuru dynasty. So he's saying, oh, beloved child of the Kurus, Kurunandana. Sometimes Krishna is calling Arjun as Gurukesha, Parantapaha, various names. And all these names are given as relevant to the context. Here he is lovingly telling him. Here, Arjun is being given a higher knowledge. एक ऊंचे स्तर की उन्हें शिक्षा दी जा रही है. For those who have not come before, just a quick brief recap is that Arjun refused to fight. And because he refused to fight, Krishna is now giving him all the knowledge and all the points so that Arjun can make up his mind finally what he should be doing. क्या मैं लड़ूं या ना लड़ूं? And to not fight, his arguments were, and to not fight, his arguments were that he is going to get sinful reactions. मुझे पाप लगेगा. If I fight with my very own people, I'm going to get sinful reactions. मुझे ये पाप नहीं चाहिए. I don't want this sinful reaction. What were the other points? Why Arjun didn't want to fight? Because everyone was a relative. Yes, so everyone is relative. Very good. What else? So when we say Arjun had others as his relatives, इसका क्या मतलब क्या? What is in Arjun's mind? कि जो भी सच होता है, गलत के अगर अपने भी गलत है तो उसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए. But Arjun is saying the opposite. He says मुझे नहीं लड़ना है. बट हमें गलत अधर्म के खिलाफ हमेशा आवाज उठानी चाहिए, चाहे अपने ही क्यों ना. लेकिन अर्जुन ने कहा मैं नहीं लड़ूंगा. ये एक कारण है उसका, और वो कारण है that he is compassionate. उसके दिल में एक ममता आई. और दूसरा कारण क्या है? What is the other? Family traditions will be lost. Very correct. जो हमने अपने बच्चों को सिखाना है आगे, all those क्रियाज will be lost, क्योंकि मैं अपने गुरुओं को मार दूंगा. मेरे अपने, मेरे बड़े, मेरे गुरु मेरे साथ. My gurus are in front of me. If I kill them, then we will lose the family traditions which are passed from the elderly generation to the younger ones. What is the third one? Sinful reactions. Fourth, loss of enjoyment. When you buy a house, what do? Housewarming party? Yeah. Why? You want to show it to your near and dear ones, right? To share our happiness with our friends. Very correct. You want to share your enjoyment, right? So in this case, this is Arjun's argument. If I kill my very own people,
How will I enjoy even if I win? मैं जीत भी जाऊंगा तो मुझे मिलेगा क्या? किसके साथ एंजॉय करूंगा? मेरे अपने तो मार दिए मैंने. Okay? So these were some of the reasons, and of course there's a last reason, which is indecision. He's indecisive. And then we reach a stage where, just briefly, because we have a couple of newcomers, there were three ways Krishna is trying to educate Arjun as to what should be the right action for him. Arjun said, मुझे पाप लगेगा, I'll get sinful reaction. I better go into a jungle and do sadhu baba. मुझे नहीं लड़ना. Because I'm going to get my sustenance by begging. मुझे भिक्षा मिल जाएगी. I'll be okay. Why do I have to fight and kill people? And slowly, Krishna is describing to Arjun the various ways of interpretations of decision making. कैसे? Number one, Krishna taught, or Krishna at least detailed, what is Gyan. Gyan means I am not this body, I am the soul. मैं आत्मा हूं, शरीर नहीं हूं. Gyan. So that particular path says don't fight. Or should we say that particular path says do fight. That path says Arjun, fight karo. Why? Because when you kill your very own people, they are only Atma. और आत्मा कभी मरती नहीं है. So you will not get any sinful reactions by killing your own people, because all you have killed is a dead body. The second path which Krishna took Arjun, देखो ज्ञान का, the marg of ज्ञान, the path of ज्ञान is saying Arjun, fight. तुम्हारे अपने सिर्फ शरीर न, only you are seeing the bodies. They are Atma. And these Atmas will change to a new body. और आत्मा को जलाया नहीं जा सकता, उसको गीला नहीं किया जा सकता, उसको काटा नहीं जा सकता. You will not be killing anyone. Then comes the jnana, the path of karma. The path of karma is very, very strange in a way. In the path of karma, Krishna said, देखो अर्जुन, if you fight and you win, तुमने अपना कर्म किया और तुम जीत गए इस युद्ध में. You are going to get a large kingdom to enjoy. And if you lose, you are going to get Swarga. Okay, let's look at the verse number 32. Just as a recap for today. यद्रेच्छा चोपपन्नम स्वर्गद्वारम अपावृतम सुखिनः क्षत्रिया पार्था लभन्ते युद्धमिदृशम. सुखी हैं वो क्षत्रिय, ओ पार्थ, जिनको अपने आप युद्ध करने का मौका मिल जाता है. स्वर्ग का द्वार खुल जाएगा तुम्हारे लिए. ट्रांसलेशन प्लीज. O Parth, happy are the Kshatriya to whom such fighting opportunities come unsought, opening for them the door of the heavenly planet. There you go. तो कर्म का मार्ग कहता है, the path of karma says, if you fight, whatever, what is karma? Karma means action and reaction. तुमने कुछ कर्म किया, तुम्हें उसका फल मिला. तुम क्षत्रिय का कर्म करोगे, तुम्हें स्वर्ग मिलेगा. अगर तुम हार गए तो, तुम मारे गए तो. This is the marg of karma. So even the marg of karma says, Arjun, you should fight. Win-win. अगर तुम जीत गए, if you win, you're going to get this big kingdom. And if you lose, if you die, you'll get to Swarga. Even better. Both ways you win.
So the path of karma, action and reaction, also, O Arjun, tells us you should fight. And now, Krishna is taking us to the journey of the third path. So we saw jnana, we saw karma. Now Krishna is giving him the knowledge of the third path, which also dictates that Arjun should fight. But here, Krishna is being very, very cautious. Arjun has asked few verses before, what should I do? I am confused. And Krishna said, Krishna took over the role of a spiritual master. Krishna ने एक गुरु का पद ले लिया और अर्जुन ने एक शिष्य का पद. Krishna took the position of a guru and Arjun as a disciple. Now, whatever the guru says, the disciple has to follow. But Krishna is not being the spiritual master or a guru who just says, do this. A real guru, this is how he behaves. This is an example of Krishna behaving as a guru. He is giving him the full knowledge. And in the end, he says, Yat ichha tatha kuru. जो तुम्हारे मन में आए मैंने तुम्हें सब ज्ञान दे दिया है, अब तुम्हारे दिल में जो आए वो करो. आई एम लीविंग इट टू यू. So here, instead of speaking that one sentence, Arjun, go fight, Krishna is giving him the knowledge of jnana, karma, and bhakti marg, so that Arjun can make up his own mind. And when the decision comes from inside, it is a firm decision, क्योंकि तुम्हारे खुद के दिल से आया है. So we just started doing the third path. तीसरा मार्ग क्या बोलता है? एषते, this is Krishna saying to Arjun, एषते अभिहिता सांख्ये बुद्धिर योगे तम इमं शृणु बुद्ध युक्तो यया पार्था कर्म बंधन प्रहास्यसि. एषते अभिहिता सांख्ये. Thus far I have described this knowledge to you through analytical study. Analytical study means Atma और शरीर का ज्ञान. That is analysis. Okay. And eventually coming to the conclusion, I am this soul, I am not this body. And what is the speciality of the soul as we discussed? Soul cannot be cut into pieces, soul cannot be dried, soul cannot be burnt, soul cannot be made a hole into, and soul takes up various bodies, transmigration. So कैसे लेती है? Anyone would like to read verse number 22, please? Would you like to try the Sanskrit? कोशिश करो. मैं पढ़ता हूँ, आप मेरे पीछे तो है. वासांसि जीर्णानि यथा विहाय वाशांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा सर्वाणि विहाय जीर्णानि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि सम्याति नवानि देहि अन्यानि सम्याति नवानि देहि. नवानि नया, देहि देह, शरीर. Prabhuji, would you like to read the translation?
Loud, please, because people are online. Yeah, go on. As a person puts on new garments, giving up old ones, the soul similarly accepts new material bodies, giving up the old and useless ones. There you go. As a person puts on new garments, giving up the old ones. पुराने वस्त्र उतार दिए. The soul similarly accepts new material body, giving up the old and useless ones. Okay, na? So very simple. So we understood this is what Krishna gave the Gyan. And then we saw he gave the karma path. And now we are coming to the bhakti path. So what does Krishna say? Eshate abhita sankhye buddhi yoge tvam imam shrunuhu buddha yukto yaya partha karma bandhan prahashyasi. Arjun is saying, मुझे कर्म का बंधन लग जाए, पाप लगेगा, मैं अपनों को मारूंगा. He says, don't worry, you won't get any of that. Thus far, I have described this knowledge to you through analytical study. And we saw the analytical study, which means Atma or Sharir ka Gyan. Now, listen as I explain it in terms of working without fruitive results. अब मैं तुम्हें वो मार्ग सिखाऊंगा जिस पे तुम कर्म की अभिलाषा किए बगैर चल सको. When you do any karma in this world, it is bound to have a reaction. And you as a soul cannot be stationary. कुछ ना कुछ करना ही है हमें. If you are sitting still, your mind at least is working. कुछ ना कुछ चल रहा है आपके अंदर. You will never be quiet. हो ही नहीं सकता. So, Krishna is saying, whenever we do any work, there is an expectation of result. मुझे ये मिलेगा या मुझे वो मिलेगा. And Krishna is saying, I will teach you a way where you will be busy with work, but without expecting the fruits of the result. मुझे इससे क्या लाभ होगा, क्या हानि होगी, कुछ नहीं देखना है. सिर्फ अपना कर्तव्य करो. You are a क्षत्रिय. क्षत्रिय का काम है लड़ना. और आप इस समय ये नहीं कह सकते मैं नहीं लड़ूंगा. तुम्हारी तो ट्रेनिंग ही वही है आज तक की. And when the last minute comes, you are dithering out and saying, I'm not going to fight. फाइट तो करना पड़ेगा ना, कर्तव्य करना पड़ेगा. How do we relate this to our day-to-day life? हम अपने रोज के जीवन में से कैसे उतारें इस शिक्षा को? For example, you are working in an office. That doesn't mean you have to fight. Fighting is for Arjun because he is a Kshatriya. For us, it is whatever duty we have, we must do it properly. Okay? Immaterial of whether you have your own relative. Let's say you're a judge and the case comes of your own relative. You must still pass a good judgment without being biased, because then you are doing your duty properly. O son of Pritha, see here, he's not calling him Kaunteya, he's calling him Pritha. In today's verse is Kaunteya. When you act in such knowledge, जब आप अपना सिर्फ कर्तव्य कर रहे हैं बिना फल की इच्छा के. मैंने नौकरी में काम किया, किसी को पसंद आया नहीं आया, किसी ने मुझे डांटा या नहीं डांटा, whether I got happiness out of it or sorrow, whether I got gain or loss, do not worry, do your job very diligently and honestly. When you act in such a knowledge, you can free yourself from the bondage of works. आपको कर्म का बंधन नहीं लगेगा. Okay? So, we use a term here called Buddhi Yoga. And this in future will also be used, but वहां पे बुद्धि योग का मतलब आएगा भक्ति. Right now, Krishna is teaching Arjun to work without expecting the results. मैं सिर्फ अपना कार्य करूंगा, मुझे अच्छा फल मिले ना मिले,
खुशी मिले ना मिले मुझे परवाह नहीं, बस अर्जुन तुम्हारा यही मोटिव होना चाहिए। सो दिस इज द थर्ड पाथ। क्या ये पाथ भी कहता है कि तुम लड़ो? वी आर सीइंग दैट नाउ। सो वी सेड ज्ञान मार्ग सेड लड़ो, कर्म का मार्ग सेड लड़ो। दिस इज द थर्ड मार्ग। व्हाट डज दिस से? सो दिस इज टुडेज वर्स। दोज हु आर ऑन दिस पाथ, किस पाथ पे? इस पाथ को कहते हैं निष्काम कर्म योग, जिसमें निश विदाउट, काम डिजायर, कर्म, karma done without any desire for results, karma done honestly. That is what it is. On this path, those who are on this path are resolute in purpose and their aim is one. व्यवसात्मिका बुद्धि एक ही होती है उनकी, कुरुनंदना, वन पॉइंटेड अटेंशन, मुझे अपनी ड्यूटी करनी है बस। और जिनकी नहीं होती है, O beloved child of the Kurus, the intelligence of those who are irresolute is many branch. जिन लोगों को कर्म और उनके फलों में आसक्ति होती है, उनकी बुद्धि वन पॉइंटेड नहीं होगी। मुझे ये भी चाहिए, मुझे वो भी चाहिए, 3 बजे मुझे वहां जाना, 6 बजे की पार्टी में भी जाना, ऑल दिस तमाशा चलता रहेगा दिमाग। You'll never be able to pinpointedly achieve your goal of doing your duty properly. So, carrying on from this, we are coming to today's verse, which is the verse number 42 and 43. They are combined. Please repeat after me. Yamimam pushpitam vacham. Yam imam pushpitam vacham. Prabodyanti avipaschitaha. Prabodante avipaschitaha. वेदवादरताः पार्थाः, वेदवादरताः पार्थाः, न अन्यद् अस्तीति वादिनः, न अन्यद् अस्तीति वादिनः, कामात्मनः स्वर्गपरः, कामात्मनः स्वर्गपरा, जन्म कर्म फलप्रदाम्, जन्म कर्म फलप्रदाम्, क्रिया विशेष बहुलाम्, क्रिया विशेष बहुलाम्, भोगैश्वर्य गतिं प्रति, भोगैश्वर्य गतिं प्रति. Would anyone like to repeat this first verse, please? कोई बोलना चाहे? Loud, please. यमिमं पुष्पितं वाचम् प्रवदन्ति अविपश्चितः वेदवादरताः पार्थाः नान्यदस्तीति वादिनः. Anyone would like to do this verse, please? कामात्मनः स्वर्गपरा, जन्म कर्म फलप्रदाम्, क्रिया विशेष बहुलाम्, भोगैश्वर्य गतिं प्रति. Anyone online would like to read just one verse? This one? कोई online पढ़ना चाहेगा? Right, I will try. Okay. Mm. Huh? Can you repeat that, please? आपकी आवाज नहीं आ रही है. Okay.
Hare Krishna, can you hear us? Yes, yes. Yami ma pushpita vacha Yamimam pavandam pushpitam vacham pavan pravandantaya vipakshita pravadante avipashchitaha vedavadarta parth vedavadarata partha nine dasatiti vadina. nanyadastiti vadinam. Thank you very much from America. So what is the translation? Translation. Mataji. Men of small knowledge are very much attached to the flowery word of the Vedas, which recommend various fruitive activities for evaluation to heavenly planets, Elevation. Elevation. resultant good birth power, and so forth. Being desirous of gratification and opulent life, they say that there is nothing more than this. Very good. Thank you. So why are we studying this verse? Let's just look at the translation again. Men of small knowledge. Krishna so far has been explaining the three paths. तुम्हें क्यों लड़ना चाहिए यही सिखा रहे हैं. Suddenly Krishna is saying men of small knowledge are very much attached to the flowery words of the Vedas. वेदों में बड़ी अच्छी अच्छी चीजें लिखी हुई हैं कर्मकांड के बारे में. गाय की पूंछ पे लाल धागा बांध दो, कल लॉटरी लग जाएगी, वगैरह वगैरह. सो ये सब काम किसके हैं? मेन ऑफ स्मॉल नॉलेज. एंड दीज वेदास रिकमेंड वेरियस फ्रूटिव एक्टिविटीज. फ्रूटिव एक्टिविटीज मीन्स कर्मों के फल. इच्छाएं है ना, मैं ये करूंगा तो मुझे वो फल मिलेगा. और ये सब वेद बताते हैं तुम्हें कि ऐसे करो तो तुम्हें ये मिलेगा. एंड व्हाट डू द वेदास टेल यू? रिजल्टेंट गुड बर्थ, एक अच्छा जन्म मिलेगा, पावर मिलेगी, एंड सो फोर्थ. बीइंग डिजायरस, बड़ी इच्छा होने लगती है किसी को भी. ऑफ सेंस ग्रेटिफिकेशन, इंद्रियों की तृप्ति पूर्ण करने के लिए. एंड ऑपुलेंट लाइफ, एक बहुत उन्नत जीवन मिले. दे मीन्स दोज हु आर men of small knowledge. They say, क्या बोलते हैं? That there is nothing more than this. बस इससे ऊपर कुछ नहीं है. Before we go any further, just let's have a look how we reach from previous verse to this verse. पिछले से इस श्लोक तक हम आए कैसे? So in the shlok 239, which we read today, Buddhi Yoga, what Krishna was telling Arjun was that you should use your intelligence और इन भौतिक जगत की वस्तुओं से असक्त रहो, दूर रहो. ये फल की चिंता मत कर, ये सब फंसाएंगे तुझे यहां. सो इन द वर्स 39 कृष्णा स्टार्टेड अ न्यू पाथ. दो पाथ पहले बताए, तीसरा पाथ. एंड सेड डू बुद्धि योगा, जिससे कर्म बंधन से मुक्ति मिलेगी तुम्हें. 240 कृष्णा मेंशन्ड द थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बुद्धि योगा. जो बुद्धि योग करते हैं, तीन विशेषताएं बताई थी उसकी. डज एनीवन रिमेंबर? प्रोटेक्शन, नो फियर, एंड नो लॉस. नेह नाशो अस्ति प्रत्यवायो न विद्यते, वगैरह वगैरह. एंड देन द लास्ट वीक्स वर्स इज 241, where we studied बुद्धि of one who is detached, जिसको भौतिक जगत की चीजों से आसक्ति या प्रेम नहीं है. उसकी बुद्धि कैसे होती है? रेजोल्यूट, पक्की बुद्धि होती है. इधर उधर हिलेगा नहीं, अपने पथ पे चलता रहेगा. उसको बोलते हैं व्यवसात्मिका बुद्धि. द फर्स्ट वन हियर, दिस वन. एंड इन द वर्स 41 जो हमने अभी पढ़ा थोड़ी देर पहले, वी रियलाइज्ड कृष्णा सेज देयर इज समथिंग कॉल्ड अव्यवसात्मिका बुद्धि.
बहुशाखा, जिनको ये भी चाहिए वो भी चाहिए, आज दिन में 10 चीजें चाहिए, 10 उसके रिजल्ट चाहिए, मुझे हर जगह से रिजल्ट चाहिए, दैट इज कॉल्ड अव्यवस्था। एक एक पिन पॉइंटेड नहीं है। तो जिनकी बुद्धि पिन पॉइंटेड नहीं होती है, वो लोग कैसे होते हैं? दैट इज द वर्स ऑफ टुडे। जिनकी बुद्धि बिल्कुल छिन्न होती है, वो लोगों का व्यवहार कैसा होता है, वो लोग किस चीज की तरफ आकर्षित होते हैं, उनको जीवन में किस चीज से प्रेम होता है, उनको उनके कर्मों के फल पाने का ज्ञान कहां से मिलता है, उनके दोस्त कैसे होते हैं। दिस इज व्हाट कृष्णा इज एक्सप्लेनिंग इन टुडेज 2 वर्सेस, सो दैट अर्जुन गेट्स अ कंप्लीट नॉलेज कि अर्जुन, अगर इफ यू सी समवन बिहेविंग लाइक दिस, यू शुड स्ट्रेट अवे नो, इसकी संगति नहीं करनी है मुझे। सो वो लोग, दोज पीपल हुज बुद्धि इज इरेजोल्यूट, जिनकी बुद्धि स्टडी नहीं है कर्म के प्रति, जिनकी बुद्धि सिर्फ इसी में है कि मुझे हर जगह से फल मिले, भौतिक फल मिले, जो कि बांधेंगे तुम्हें, वो कैसे दिखते हैं, उनका व्यवहार कैसा होता है, उनको शिक्षा कहां से मिलती है, ये है आज के दोनों श्लोक। So we get the connection now. And this characteristics of the people who have irresolute buddhi or intelligence, this goes in 3 verses. Today we are going to do 2 verses, they are combined verses. And next time we do the 3rd verse, which is 2.44. So 42 and 43 we are doing today, and 44 we'll do next time. And we read this verse and we read the translation as well. Men of small knowledge. Now let's have a look at the purport. Purport means commentary by Prabhupada. Okay. The purport is a little bit long, but let's slowly go through it. कोई पढ़ना चाहेगा इसको? Loud, please. People in general are not very intelligent, and due to their ignorance, they are most attached to the futile activities recommended in the Karam Kand portion of the Vedas. They do not want anything more than sense gratificatory proposal for enjoying life in heaven, where wine and women are available and material opulence is very common. In the Vedas, many sacrifices are recommended for evaluation to the heavenly planet, especially the Jyotis, Jyotistoma sacrifices. In fact, it is stated that anyone desiring evaluation to heavenly planet must perform these sacrifices, and man with a poor fund of knowledge think that this is the whole purpose of Vedic wisdom. It is very difficult for such inexperienced person to be situated in the determined action of Krishna consciousness. Krishna consciousness, as fools are attached to the flowers of poisonous trees without knowing the result of such attraction. Unenlightened men are similarly attracted by such heavenly opulence and the sense enjoyment thereof. Thank you. So unenlightened men, जिनके दिमाग में भी प्रकाश नहीं आया है, enlightenment नहीं हुई है, unenlightened men are similarly attached by such heavenly opulence and sense enjoyment thereof. And online devotees, could somebody read the next paragraph, please? In the Karma Kanta section of the Vedas, it is said, Apama so mam, Amarata Abhyuma, Abhum, and Akshayam Akshayam. Havai Chaturmasya Yaginaha Sukritam Bhavati. आगे पढ़िए. In other words, those who perform the 4-month Penances.
penances because allowing to drink the soma ras Ras beverages to become immortal and and happy happy. forever. एक मिनट रुक जाइए इधर. In other words, those who perform the 4-month penances, यहाँ पे वेदों में कुछ कुछ ऐसी चीजें लिखी हैं जिनका उदाहरण प्रभुपाद दे रहे हैं. For example, those who perform 4-month penance, this 4-month penances is चतुर्मास्य. Thank you. वो 4 महीने जो आप तपस्या करते हैं, they become eligible to drink somarasa beverage and become immortal and happy forever. उनको सोमरस पीने को मिलता है. कहाँ? स्वर्ग में. और वो immortal, अमर हो जाते हैं. मृत्यु ही नहीं होगी तुम्हारी. And be happy forever. So, आगे दीदी continue please. Yes, even on this earth, some are very eager to have somrasa to become strong and fit to enjoy sense gratification. Such persons have no faith in liberation from a material bondage, and they are very much attached to the pompous ceremonies of ceremonies of the Vedic sacrifices. Thank you very much. Thank you. Even on this earth, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको सोमरस यहाँ भी चाहिए. फिट रहूंगा, इंद्रिया तृप्ति करूंगा. Such persons have no faith in liberation. उनको मोक्ष या इस भौतिक बंधनों से छूटने की कोई अभिलाषा नहीं है. They don't want it. बस मजा करना है यहाँ पे. And they are very much attached to the pompous ceremonies of Vedic sacrifices. वेदों में जो लिखा है, बस वही सेरेमनीज करो, बड़ी बड़े यज्ञ करो और मजे करो. They are generally sensual. Sensual का यहाँ मीनिंग है इंद्रिय तृप्ति करने वाला. They are generally sensual and they do not want anything other than the heavenly pleasures of life. जो स्वर्ग में मजे होते हैं मुझे इस धरती पे चाहिए. It is understood that there are gardens called Nandkanan. नंदन कानन नाम के वहां गार्डन है, in which there is good opportunity for association with angelical beautiful women and having a profuse supply of somaras wine. बहुत सुंदर सुंदर स्त्रियां मिलेंगी और सोमरस पीने को मिलेगा. Unlimited supply हो. Such bodily happiness is certainly sensual. आप जो भी ये सब कर रहे हैं अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए कर रहे हैं और ये एक गलत तरीका है जीवन जीने का. एक जिज्ञासा होती है. What should be our जिज्ञासा? What should be our curiosity? जानने की इच्छा किसी भी चीज को. Yes, क्या होनी चाहिए? What do our shastras, Puranas, Bhagavad Gita tell us? अथातो ब्रह्म जिज्ञासा. ब्रह्म की जिज्ञासा करो. ब्रह्म means what? Spirit. Spirit means what? Atma is also spirit. Bhagwan is also spirit. Bhagwan is completely spiritual. We are also spirit, complete spirit. पर एक शरीर, एक जेल चढ़ा दी गई है हमारे ऊपर. तो हमें ब्रह्म की जिज्ञासा करनी चाहिए. इंस्टेड ऑफ डूइंग जिज्ञासा कि मुझे सोमरस कहां से मिलेगा. There was a very intelligent conversation I heard in a gathering. Somebody was talking about, this was in New Delhi. Somebody was talking about, oh, this chief minister has come in New Delhi. He has changed this law, he has changed that law. And the topic was going on. Somebody else asked, it's a nice elderly gathering. Would you like to have a drink? The other one said, yeah, whatever you have, I'll have the same liquor, basically. मैं भी वही पी लूंगा. And there was a third person who was sitting quiet.
It's a gathering of about 15-20 people, all elderly. It was actually a marriage ceremony, or a pre-marriage ceremony. So somebody asked this quiet person, उसको पूछा, आप बड़े चुप बैठे हैं, you are sitting quietly. And this third person said, जी namaste. नहीं, you have to tell us the reason why you are quiet. It was quite a strong message, as if अगर आप हमारे साथ पी नहीं रहे तो आप हमारी पार्टी में ही नहीं है. You don't deserve to be here. That was quite a strong remark, indirect remark. So this quiet person, when he was asked forcefully, describe why were you keeping quiet? His answer was, I was hearing the topics we discussed about a chief minister, but these ministers come, few years later they leave. Then I heard the topic of consumption of liquor. We drink, and by next day morning, it's come down. There's no high anymore. And I was wondering if this topic could somehow shift to something so permanent. एक बार पियो तो सारा जीवन ना उतरे, कुछ ऐसा टॉपिक हो सकता है. The chief minister has come, he'll be gone. Is there somebody who'll be there and there with us throughout our lives? And everyone was stunned. ये तो सोचा ही नहीं हमने. The average age of the people who were discussing this or who were questioning to this third person, average age was 75. इतना जीवन निकल चुका था. Where we started the topic from, अथतो ब्रह्म जिज्ञासा, ब्रह्म की जिज्ञासा करनी कि who am I? Who is this भगवान? उसको छोड़ के they were discussing and they were enthusiastic about discussing temporary topics. This third person says, I hope this topic changes to something permanent. You discussed about the chief minister making certain rules, new rules. That proves कानून हमेशा एक जैसा नहीं रहेगा. आज बोला है सड़क के इस साइड मत चलाओ, 20 साल में चेंज हो जाएगा, उस तरफ चलाओ. 50, 60 years ago, the judges, even in New Zealand, used to frown. गुस्सा आता था यहाँ के जजेस को भी if somebody approached the courts for divorce. आज कानून बदल गया है. घर में बैठ के ऑनलाइन एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं. Nothing is steady. Samsara. Samsara. That which is not constant. That is what is always changing is called samsara. So the topic is Athato Brahma Jigyasa. मैंने ये उदाहरण इसलिए दिया कि there was somebody who woke up these 75-year-old people and said, क्या डिस्कस कर रहे हो? Let's discuss something which is permanent. और पीनी भी है तो वो पियो यार जो आज पी और कभी भी ना उतरे. Okay? So we started the topic with sensual. Such bodily happiness is certainly sensual. हम आगे पढ़ते हैं इसको. Therefore, there are those who are purely attached to this material temporary happiness. कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बस ये थोड़ी सी भौतिक खुशी मिल जाए, सुख मिल जाए, इंद्रिय तृप्ति मिल जाए, इसी में ही खुश हैं वो. क्यों?
as lords of the material world. मैं यहाँ का राजा हूं, इस भौतिक जगत में मैं राजा हूं, मुझे मत बताओ क्या करना है। मैं अपने शरीर का जैसे मर्जी इस्तेमाल करूं, तुम मुझे मत बताओ क्या करना है। Cigarette packet has got a warning written on it. It used to be smoking is injurious to health. I think they have intensified that warning now in the new packets. And it'll show you will get cancer if you smoke these cigarettes. नहीं, मुझे फिर भी पीना, मेरा शरीर है, मैं जो मर्जी करूं, मैं राजा हूं, इस जगत का भी राजा हूं, अपने शरीर का भी राजा हूं। Instead of looking at something permanent, those who do not have one-pointed intelligence, जिनकी बुद्धि छिन्न है, जो आज का श्लोक है दोनों, जिनकी बुद्धि छिन्न होती है, बटी हुई होती है, उनका व्यवहार कैसा होता है? मैं राजा हूं, मैं जो मर्जी करूं। They are people who do not want to go what the real knowledge of Vedas speak. वेदों की नॉलेज, रियल नॉलेज इज ब्रह्म की जिज्ञासा करो, भगवान को जानो। लेट्स लुक एट द 15th चैप्टर। समबडी ओपन 15th चैप्टर, वर्स नंबर 15, दोनों ही 15 है। वेदों का सही प्रयोग क्या है? व्हाट इज द रियल यूज ऑफ वेदास? विद दिस पॉइंट विल जस्ट स्टॉप इट फॉर टुडे एंड विल कंटिन्यू इट द नेक्स्ट वीक, बिकॉज टॉपिक अच्छा लंबा है ये। सो व्हाट डज दिस से? सर्वस्य चाहम हृदि सन्निविष्टो मतः स्मृतिर्ज्ञानमपोहनम च वेदाश्च सर्वैरहम एव वेद्यो। वेदों के द्वारा सिर्फ मुझे ही जाना जाना चाहिए। The purpose of you learning Vedas should be only to know me. Krishna is saying. वेदांत कृत, लिखने वाला भी मैं ही हूं। वेदांत विद, वेदों को जानने वाला भी मैं ही हूं। एव चाहम। Prabhuji, would you like to read? I am seated in everyone's heart, and from me come remembrance, knowledge, and forgetfulness by all the Vedas. I am to be known. Indeed, I am the compiler of Vedanta, and I am the knower of the Vedas. I am seated in everyone's heart. मैं सबके दिल में हूं. So those people who say there is no existence of God, here is Krishna confirming himself. He stays in our heart as Paramatma. ये भी एक आत्मा है. Then the question comes up, क्या हमारे शरीर में दो आत्माएं होती हैं क्या? Yes. One is you as Atma and one is Krishna as Paramatma. In each one of us, एक नहीं दो आत्माएं होती हैं. Okay? They are like two birds on a tree. एक पेड़ पे दो पक्षी हैं. एक चुग रहा है, मजे कर रहा है. That is you. And the other is the Paramatma bird. I'm just giving an analogy which is in the Katha Upanishad and Mundaka Upanishad. दो उपनिषद में इसका उदाहरण है. Exactly the same. The second bird on the same tree means this body. इस पेड़ रूपी शरीर में दो पक्षी बैठे हैं. One is the bird which is enjoying, and the second is the bird who is looking at the one who is enjoying. उसको देख रहा है जो मजे कर रहा है, और उसका नोट लिख रहा है तुमने क्या क्या किया. जब तुम्हारा अंत आएगा, ये सारी कहानी तुम्हें सुनाई जाएगी. देखो तुमने ये भी किया था ना. वहां कोई वकील नहीं चलता है. जो किया है पढ़ के सुना दिया जाएगा आपको. एंड यू हैव टू एक्सेप्ट द फ्रूट्स ऑफ ऑल योर कर्मस दैट यू हैव डन. क्योंकि भगवान ने अंदर बैठ के लिखा है तुम्हारे बारे में. कंप्लीट नोटेशन इज देयर. आपकी फाइल है उसके पास, और इस जन्म की नहीं है, करोड़ों जन्मों की फाइल है उसके पास.
वो एक ही फाइल चलती जा रही है। एक पशु का शरीर था, तुमने ये किया, फिर तुम्हें गाय का शरीर मिला, फिर तुम्हें इंसान का शरीर मिला। इंसान के शरीर में तुम पहले चोरी की थी, फिर तुम्हें जेल भी हुई थी। पूरी नोटेशन है उसके अंदर तुम्हारी, सिर्फ हमें पता नहीं है। क्यों नहीं पता? अथा तो ब्रह्म जिज्ञा, ब्रह्म की कभी जिज्ञासा ही नहीं की है। जब करने लगोगे, जब आत्म साक्षात्कार हो जाएगा, जब ये मालूम पड़ेगा, देयर इज नॉट वन, देयर आर टू सोल्स इनसाइड मी। वन इज मी हु नोज ओनली अबाउट दिस बॉडी। मुझे नहीं पता इस शरीर में क्या हो रहा है, मुझे नहीं पता इस शरीर में क्या मन में विचार चल रहा है, आई डोंट नो। But there is a Paramatma who is sitting as a second soul in each and every body. And he knows the state of affairs of each and every one of us. जैसे हम सिर्फ अपने आप के शरीर को जानते हैं, वो आपके ही नहीं सभी शरीरों को जानता है, इसलिए वो विभू है और हम अणु हैं। So, Krishna says in the 15th chapter, I am seated in everyone's heart. And from me comes remembrance. मैं ही तुम्हें यादाश्त दिलवाता हूं, मैं ही तुम्हें शिक्षा दिलवाता हूं। And I also the one who is responsible to make you forget things. तुम्हें भूलना, जब भूल जाते हैं, वो भी मैं ही हूं पीछे उसके। किसी कर्म का फल है जो मैं तुम्हें भुला देता हूं कभी कभी। Another meaning is, let's say in the past life, you were an animal, example, and you died a very painful death. अगर आपको वो याद रहेगा, when you become a human being, it'll be very difficult for you to live. वो बार बार याद आएगा. So Krishna makes us forget that, so that you can live your new life peacefully. Okay, so he gives you, and this is the most important sentence. We stop after this. By all the Vedas, जो वेदों में तुम कर्म कांड की एक्सरसाइज करते हो, ये करने से ये मिलेगा, वो करने से, इस सबको छोड़ो। वेदों का असली पर्पस क्या है? All the Vedas, by all the Vedas, I am to be known. वेदों को पढ़ने का, उनका उच्चारण करने का, उनको बार बार समझने का पर्पस एक है, मुझे जानो। वेदाश्च सर्वे अहम एव वेद्यो। ये नहीं है, the end result is not your own sense gratification. The end result of studying Vedas is to know Krishna. With this, we stop for today, because this is a very, very important part, and you will see in Krishna has used certain words here which are very descriptive of a person, जिनकी बुद्धि छिन्न भिन्न होती है, उनको लगते कैसे हैं। और वेदों में 4 चीजें हैं इस श्लोक में। जो लोगों के बारे में कहा है, उनकी 5 विशेषताएं बताई हैं, 5 कैरेक्टरिस्टिक्स। वो लगते कैसे हैं, क्या करते हैं, क्या सोचते हैं, वो बताया। और वेदों में क्या लिखा है जो उनको आकर्षित करता है, वो 4 पॉइंट है। सो इन टोटल देयर आर 9 पॉइंट्स। विल go through that slowly. We need a full session next time. So please do come, and we can get a fuller description of this. आप कुछ पूछना चाहेंगे? Anyone? Any questions here? The question for online devotees who haven't heard it, यहाँ से एक question आया है, the remembrance and the forgetfulness, is it for a purpose? Yes, it is for a purpose. And as we proceed, we'll see in more detail what that purpose is. Regarding forgetfulness, I gave you a hint. Similarly, for knowledge and remembrance also, there's a purpose. Remembrance, just, okay, very quickly, let's just do one shloka and then we stop. Knowledge.
Can we open verse number 10.10 please? 10वें अध्याय का 10वां श्लोक. नाम भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगं तं येन मामुपयन्ति ते. राति बुद्धि तेषाम सतत, जो हमेशा मेरे बारे में सोचते हैं, मेरे साथ युक्त रहते हैं. तेषाम सतत युक्तानां भजताम प्रीति पूर्वक, जो मुझे प्यार से मेरा हमेशा भजन करते हैं, उनको क्या करता हूं मैं? ददामी, मैं देता हूं. क्या? बुद्धि योगम तम, इंटेलिजेंस. ये नमामुपयन्ति ते, by which they can come to me. So here Krishna is giving the knowledge to somebody from inside. अंदर से ज्ञान देना. ठीक है? Those who are constantly devoted to serving me with love, I give the understanding by which they can come to me. मैं देता हूं उनको. Okay? पुस्तक नहीं पढ़नी पड़ेगी उस समय. Online devotees, do you have any questions to ask? किसी को कुछ पूछना है ऑनलाइन? No, thank you. Thank you very much. We stop here. ग्रंथ राज भगवद गीता की, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की, ताई गौ प्रेमानंदे, हरि हरि बोल. Thank you. हरि बोल. प्रभु जी कितने बजे स्टार्ट होता है ये? 12:30 we start करते हैं. Every Sunday. Sunday? हम लोग पिछले 2-2.5 साल से कर रहे हैं. यहाँ पे नहीं, घर घर जाके करते थे. अभी 2 महीने से यहाँ कर रहे हैं.